Ndabahaye mwiriwe mwese, amahoro. Jewe nitwa Felicien Bankunguka, nkaba ndi Umurundi, umutohoji n'umwanditsi mu karanga ka Afrika na cane cane akaranga k'Uburundi. Nkaba rero narateguye urubuga rwitwa Nyibutsa Akaranga TV, aho nzoza ndabashikiriza ibiganiro bijanye n'imico kama ya Afrika na cane cane imico kama y'Uburundi. Nkaba rero ndabatumiriye mwese mushobora gutahura ururimi rw'Ikirundi kuzoza murakwirikira ivyo biganiro kandi mubishigikire muvyo muzoba mushoboye vyose, haba mu vyiyumviro eka mbere no mu buryo kugira ngo ako karanga kacu kabandanye gatera imbere. Tuzoyaga mu mice myinshi, haba mu ndimburo, amayagwa, amayagwa nayo ari mu bisata vyinshi, hariho imigani, hari ibitito, hari utujajuro, hariho n'ibindi vyinshi muzoza murabona. Nkaba rero mwebwe Barundi mwese n'abanyamahanga mushobora gutegera neza urwo rurimi, mwese murahawe ikaze. Tuzoze turayaga duhuza, nkaba mvuze nti mugire amahoro.